Телекуравӗн эфирӗнче «Республика. Ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ». Унпа сире эпӗ, Мальвина Петрова, паллаштарӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑм пирки кӗскен. Хӗл хырӑмӗ пысӑк. Ял хуҫалӑхӗнче кӑҫалхи ӗҫе-хӗле пӗтӗмлетрӗҫ. Ҫӗршыв кун-ҫулӗнчи паллӑ кун. Комсомол йӗркеленнӗренпе 100 ҫул ҫитрӗ. Вӗренӳпе канӑва шайлаштармалӑх каникулти шкул ачине уйлӑхсенче хапӑлаҫҫӗ. Ҫак эрнекун Чӑваш Енре ял хуҫалӑх ӗҫченӗсен уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Унччен республикӑри ака-сухапа пайта тӑвакансен ку ҫӑва мӗнлерех кӑтартусемпе вӗҫленине палӑртмалла. Пӗтӗмлетӳсемпе правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов паллаштарчӗ. Ҫутҫанталӑкӑн кирек хӑш вӑхӑтӗнче те ялта ӗҫ нумай. Хуҫалӑхсенче тыр-пул пухса кӗртнӗ, халӗ пахча ҫимӗҫпе пӑрҫа йышши культурӑсене пуҫтарассипе ӗҫлеҫҫӗ. Вӑрнар, Красноармейски, Муркаш, Вӑрмар, Шупашкар, Елчӗк районӗсенче 980 гектар ҫинчен куккурус пухса кӗртнӗ. Тухӑҫ гектартан 36 центнер. 7 районта хӗвелҫаврӑнӑш пуҫтарассипе ӗҫлеҫҫӗ. Кӑҫал республикӑра 140 пин тонна ҫӗрулми пуҫтарса кӗртнӗ. Регионта хӑмла ӳстерессипе те тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ. Ҫак культура пысӑк тупӑш кӳнине хуҫалӑхсем ҫирӗплетсех калама пултараҫҫӗ. Кӗрхи культурӑсене 102 пин гектар ҫинче акса хӑварнӑ. Ку лайӑх кӑтарту, палӑртрӗ ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов. Ларӑва пухӑннисем ачасене шкул умӗнхи вӗрентӳпе туллин тивӗҫтересси пирки те калаҫрӗҫ. Республикӑра яслисем тума федераци хыснинчен 2 миллиард тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. 2018, 2019 ҫулсенче республикӑра 14 ача пахчи ҫӗкленмелле. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе республикӑн строительство, ҫурт-йӗрпе архитектура тата пурӑнмалли хуҫалӑха тытса тӑракан министра Владимир Михайлова тивӗҫӗсенчен хӑтарнӑ. Министр пуканне вӑхӑтлӑх ун пӗрремӗш ҫумӗнче тимленӗ Владимир Максимов йышӑнать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Бахтияр Велиев. Тӗп хулари Шупашкар-Арена пӑр керменӗ усламшӑн ӗҫлемен пӗрлешӳсене пухрӗ. Унта пуҫтарӑннисем ырӑ ӗҫ тӑвакан хастарсене еплерех пулӑшмалли пирки калаҫрӗҫ. Тата ҫак пархатарлӑ юхӑма Чӑваш Енре аталантармалли ӑстасене тишкерчӗҫ. Республикӑра паян усламшӑн ӗҫлемен 1300 ытла пӗрлеш. Вӗсен йышӗнче обществӑлла организацисем те, професси ушкӑнӗсем те, халӑх фончӗсемпе тӗн пӗрлешӗвӗсем те тата ыттисем те пур. Республикӑри халӑх палати хавхалантарса пынипе вӗсем ҫулсерен проектсем ҫырса Раҫҫейри конкурссене хутшӑнаҫҫӗ, грантсем ҫӗнсе илеҫҫӗ. Чӑваш наци конгресӗ грантҫӑсенчен пӗри. Паянхи кун вӑл уяв, халӑхӑн уявӗ, мӗншӗн тесен ҫакӑнта эпир пӗлетпӗр, мӗнле грантсем ҫырмалла, мӗнле ӗҫлемелле, мӗнле тӗллевсем лартмалла. Грант илес пулсан нумай ӗҫе кӑтартмалла, ҫав хушӑра ӗҫне тӗплӗн тума пӗлмелле. Халӑхсен наци пархатарӗ Раҫҫей пархатарӗ проекта конгресс ӗҫченӗсем темиҫе ҫул ҫырнӑ. Регион тулашне нумай тухса ҫӳренӗ, чӑвашсемпе тӗл пулса калаҫнӑ. Тӑрӑшни харама кайман, ӗҫне пысӑка хурса хакланӑ. Ҫав укҫа-тенкӗпе усӑ курса пирӗн унта 5 мероприяти кӑна пулнӑ, анчах та эпир ҫак мероприятине 15 мероприяти те ытла ҫитертӗмӗр. Тӗрлӗ регионсенче кӑҫал пӗрмӗш Акатуй турӑмӑр эпир, Сургут хулинче турӑмӑр. Унта пирӗн чӑваш регионсем хушшинче чӑваш автономи уҫӑлчӗ. Ҫав хушӑрах Бурятинче те пирӗн автономи кӑҫал уҫӑлчӗ. Унсӑрӑн пуҫне Крымра пултӑмӑр, Мурманск хулинче, Санкт-Петербургра эпир ҫак форума уҫрӑмӑр ӗнтӗ. Паллах, пирӗн тӗп тӗллевӗ ҫак гранта выляс тесен, тӗп тӗллевӗ пирӗн Чӑваш наци конгресс президенчӗ Николай Федорович Угаслов калать, пирӗн халӑха пӗрлештересси. Паян социаллӑ капитал тавралӑха аталантарма еплерех пулӑшма пултарни ҫинчен те чарӑнса тӑчӗҫ. Социаллӑ пулӑшу, ыркӑмӑллӑх, социаллӑ услам, территорисен тата вырӑнти пӗрлешӳсен аталанӑвӗ секцисем ӗҫлеме пуҫличчен республика ертӳҫи ырӑ ӗҫ тӑвакансене, республикӑри волонтерсен центрӗн ертӳҫине Арина Максимована, компьютер графикин академийӗн пуҫлӑхне Сергей Сорокина, мегатӗллев лайӑх хула юхӑма тытса пыракан Ольга Юдинана тав ҫырӑвӗсем пачӗ. Ҫакӑнта пухӑннӑ ҫынсем, вӗсем вӗт укҫа ӗҫлес тесе килмен, мӗнле ытларах тупӑш ӗҫлесе илес темеҫҫӗ, вӗсем хӑйсен чӗри хушнипе, чунӗ хушнипе тӗрлӗ тӗслӗ ырӑ ӗҫсем туса, тӗрлӗ тӗслӗ ҫемьесене пулӑшаҫҫӗ, ҫынсене пулӑшаҫҫӗ, кам нушана лекнӗ, кама чӑнахах та кирлӗ айккинчен пулӑшу, ваттине те, ҫамрӑккине те. Ҫавӑнпа та эп вӗсене тав сӑмахӗ каларӑм. Михаил Васильевич пухӑннисене малалла та грантсем. нумайрах выляса илме сунчӗ. Усламшӑн ӗҫлемен пӗрлешӳсем кӑҫал хавхалантару конкурсне хутшӑнса 134 проект тӑратнӑ. Пӗрремӗш тапхӑра лекнӗ 62 евитрен вуннӑшне 9,5 миллион тенкӗ тӗрев парса хавхалантарнӑ. Иккӗмӗш тапхӑрта ыттисемпе пӗр танах республикӑри 72 евите хаклӗҫ. Унӑн кӑтартӑвӗсем ҫак эрне вӗҫӗнче паллӑ пулмалла. Форума уҫнӑ хыҫҫӑн Михаил Игнатьев президент гранчӗсен фончӗн конкурсӗн ҫӗнтерӳҫисемпе тӗл пулчӗ. «Радуга» культурӑпа курав центрӗн президенчӗ Нина Смирнова Чӑваш Енри паллӑ ҫынсене халалланӑ 20 стенд хатӗрлени пирки чарӑнса тӑчӗ. Чи пахи ку ӗҫе шкул ачисене те явӑҫтарни. Республикӑри фитнес-аэробика федерацине тытса пыракан Оксана Вербина пысӑк йышпа зарядка туни пирки каласа кӑтартрӗ. Малашне предприятисенче те 5 минутлӑх хусканусем тума сӗнчӗҫ ҫавра сӗтеле хутшӑннисем. Раҫҫей ача-пӑча фончӗ пӗрлешӳ председателӗ Юрий Кислов патшалӑх гранчӗ шкулсенче волейболла вылякансен йышне ӳстерме май пани пирки каласа кӑтартрӗ. Ҫав вӑхӑтрах республика ертӳҫине ҫамрӑксене ҫак енпе профессиллӗ хатӗрленме майсем туса пама ыйтрӗ. Веда шырав ушкӑнӗн ертӳҫине Павел Прусукова шкул ачисемпе ҫул ҫӳревре тупнӑ япаласене хума пӳлӗм ҫукки пӑшӑрхантарать. Татса памалли ыйтусем кашнинех пур. Ҫакнашкал пӗрле пухӑнса канашлани, патшалӑх тытӑмӗнчи ҫынсемпе килӗштерсе ӗҫлени вӗсене уҫӑмлатма пулӑшмалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Шоклев. Атӑл ҫыранӗ арканса пыни тата юханшыв тасалӑхӗ йӗрке хуралҫисене канӑҫсӑрлантарать. Шыв-шур тавра ҫӗкленӗ ҫивӗч ыйтусене федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнче тимлекен прокурорсем сӳтсе яврӗҫ. Мари Республикинче иртнӗ пуху пирки тӗплӗнрех. Мари, Тутарстан, Чӑваш Ен, Чулхула, Самара, Саратов, Чӗмпӗр пурӗ Атӑл юханшывӗн таврашне кӗрекен 7 регионтан килсе ҫитрӗҫ Атӑл шӑпипе шыв пахалӑхӗн ыйтӑвӗсене сӳтсе явнӑ канашлӑва. Ку ыйтӑва паллах ахальтен ҫӗклемен. Шыв вӑл пирӗн сывлӑх, ҫавӑнпа халӑха паха шывпа тивӗҫтерес енӗпе ҫине тӑрса ӗҫлемеллине палӑртрӗ Раҫҫей Федерацийӗн тӗп прокурорӗн ҫумӗ Сергей Зайцев. Атӑл ҫывӑхӗнче вырнаҫнӑ промышленность предприятийӗсем вара юханшыва самай шар кӑтартаҫҫӗ. Ҫапла ҫулталӑкне пӗр кубла километр ытла мӑшкӑлтӑк шывӗсенчен 70% ытла тивӗҫлӗ тасатмаҫҫӗ. Ҫакӑ вара Атӑла самай сиенлет. Ку енӗпе федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи прокуратура ӗҫченӗсем ҫине тӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Юлашки ҫулталӑк ҫурра саккуна пӑснӑ тӗслӗхсем 2000 тупса палӑртнӑ. Чӑваш Енре те ку енӗпе кӑтартусем лайӑхах мар. Калӑпӑр, 2016-17 ҫулсенче пирӗн республикӑра Атӑла 12 миллион куплометр таса мар шыв юхса аннӑ пулсан ҫуррине чакарма май килнӗ. Ҫакӑ пӗтӗмпех прокуратура ӗҫченӗсемпе патшалӑх тытӑмӗнче тӑрӑшакансем ҫине тӑрса тӑрӑшнипе пулать. Тасату сооруженийӗсем туни паллах ҫивӗч ыйтӑва татса пама пулӑшать. Улатӑрти комплекса тума 370 миллион ытла укҫа тӑкакланӑ. Унсӑр пуҫне Атӑлта путнӑ карапсем те шыва сиен кӳреҫҫӗ. Паянхи кун тӗлне вӗсен шучӗ 200-тен те иртет. Чылайӑшӗн хуҫи паллӑ мар. Ҫитес вӑхӑтра вӗсене шывран кӑлармаллине палӑртса хӑварчӗҫ ларӑва пухӑннисем. Атӑл ҫыранӗ хӗрринче ҫӗр пичӗ ҫийӗнни те ырӑ патне илсе пырас ҫук. Шыв ҫывӑхӗнче вырнаҫнӑ ҫуртсем те, выльӑх масарӗсем те ҫапла шыва кайма пултараҫҫӗ. Ку ыйтӑва татса парас тесен ҫанӑ тавӑрса ӗҫлемелле. Анлӑ форумра ытти экологи хӑрушсӑрлӑхӗн проекчӗсем пирки те калаҫрӗҫ. Палӑртнине пурнӑҫа кӗртсен ҫитес ҫулсенче Атӑл шывӗ хальхинчен самай тасарах пулмалла. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Валерий Резюков. Паян ҫӗршывра паллӑ кун Ленинла комсомол пӗрлӗхӗ йӗркеленнӗренпе 100 ҫул ҫитрӗ. Ҫак юхӑм иртнӗ ӗмӗрте ҫуралнӑ ҫынсен пурнӑҫӗнче питех те тарӑн йӗр хӑварнӑ. Совет саманинче комсомол ретӗнче тӑни кашни ҫамрӑкшӑн пысӑк чыс шутланнӑ. Ҫавра ҫула эпир Чӑваш Енри хастар комсомольсемпе аса илтӗмӗр. Совет саманинчи ҫамрӑксен чи аслӑ пӗрлешӗвӗнче пӗр харӑсах 160 миллион ҫын таран тӑнӑ. Кирек епле пысӑк ӗҫре те комсомолецсем малти ретсенче пулнӑ. Паллах, коммунистсем хыҫҫӑн. Хӗрӳ ӗҫре те, хаяр ҫапӑҫу хирӗнче те. Тӑван ҫӗршывӑн аслӑ вӑрҫинче чӑваш комсомолӗ бронепоезд тӑшмана тӗп тума пулӑшнӑ. Совет тапхӑрӗнчи пысӑк стройкӑсенче ҫерем ҫӗрсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртнӗ чухне комсомолецсен ушкӑнӗсем пур ҫӗрте те тӗслӗхпе паттӑрлӑх кӑтартнӑ. Кулленхи пурнӑҫра та комсомолец ятне яман. Аса илмелӗх те, савӑнмалӑх та пур. Чунра чӑннипех те иртнӗ самантӑн хӗлхемӗсем ҫулӑмланаҫҫӗ паян. Мӗншӗн тесен вӑл вӑхӑт ҫамрӑклӑх вӑхӑчӗ, маламетпе пурӑннӑ вӑхӑт. Вӑл вӑхӑтра пӗрлӗх питӗ пысӑкчӗ ӗнтӗ. 5000 ытла комсомолецчӗ пирӗн районта ун чухне. Паллах, вӗсемпе ӗҫлеме вӑл ӗнтӗ салтакран килнӗ хыҫҫӑн, Совет ҫарӗнчен таврӑннӑ хыҫҫӑн, аслӑ пӗлӳ илнӗ хыҫҫӑн пӗр хушӑ ялти клубра та ӗҫлесе пӑхрӑм. Питӗ активлӑ совхозӑн, спутник совхозӑн комсомол организацине ертсе пытӑм. Мӗн кӑна тумастӑмӑр чипер. Ҫавӑнтан ӗнтӗ ҫӳлелле те ҫӳлелле туртма тытӑнчӗҫ. Вӑл вӑхӑтра вӗт-ха пусмапа хӑпарса пынӑ. Ертӳҫӗсем кӑна мар, ахаль комсомолецсем те ҫав самантсене паян ырӑпа аса илеҫҫӗ. Ачисене, мӑнукӗсене каласа кӑтартмалли те чылай вӗсен. Хастар ҫамрӑксен ретне тӑнинчен пуҫласа кашни кун тенӗ пекех тӗрлӗ пулӑмпа пуян пулнӑ. Эпӗ Чӑваш Республикинче Етӗрне районӗнчен, Килтӗш ялӗнчен комсомола кӗме эпир Етӗрне районне кайрӑмӑр. Пире автобуспа илсе кайрӗҫ. И пӗтӗм уставсене, пӗтӗм мӗн тусассӑн киле аран-аран ҫитрӗмӗр. Каялла килме автобусӗ пулмарӗ. Комсомолта эпир питӗ хавасланса тӗрлӗрен кружоксенче выляттӑмӑрччӗ, ӗҫлеттӗмӗрччӗ, кулаттӑмӑрччӗ. Комсомолецсем Чӑваш Ен кун-ҫулӗнче те паллӑ йӗр хӑварнӑ. Фабрика-заводсем, пурӑнмалли ҫуртсем ҫӗкленӗ. Промтрактор, Химпром, Шупашкар ГЭСӗ, совет тапхӑрӗнче хута янӑ объектсенче пуринче те хастар яш-кӗрӗм тӑрӑшнӑ. Ҫамрӑксене тивӗҫлӗ воспитани парса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тухма пулӑшас ӗҫре те комсомол пӗлтерӗшӗ, паллах, пысӑк пулнӑ. Пирӗн вӑхӑтра ун чухне мӗнле эпир ӗнтӗ питӗ дисциплинӑранрах ачасем пулнӑ темелле пуль. Эпир хӑҫан-ха уже 80-алла ҫитетпӗр те, пӗр ват ҫынсем те. Ун чухне пирӗншӗн ӗнтӗ вӑл питӗ ответственный япала пулнӑ. Мӗн каланӑ, ҫавна тунӑ, мӗн ӑҫта чупма каймалла, ӑҫта мӗн тума каймалла. Вот ҫавсене пурне те кирлӗ. Эп халь шутлап кирлӗ тесе ҫамрӑксене тоже. Комсомол самая лайӑх организация, потому что пурте пӗрле яланах концертсем тӑваҫҫӗсем, тӑваҫҫӗнчелӗк пӗрле пухӑнса ҫамрӑксемпе комсомол всегда был малта. Сирӗн шутпа паян комсомолсем кирлӗ вӗсем? Кирлӗ. Питӗ кирлӗ вӗсем, питӗ самый кирлӗ ҫамрӑк коллектив вӑл. Комсомольский вожак пулнӑ. Ӗлӗк комсомол чухне эпир ваттисемпе те пулӑшнӑ. Пӗтӗм субботниксенче, пӗтӗм таҫта та пулнӑ. Концерт ҫинче хамӑр выступать тунӑ, ваттисене савӑнтарнӑ. Комсомол, мӗнле каламалла, ҫамрӑксене пример кӑтартать. Ҫамрӑксен пӗрлӗхӗ иртнӗ ӗмӗр вӗҫӗнче совет самани СССР текен ҫӗршыв пекех саланса кайнӑ. Ленинла комсомол ретӗнче тӑнисем уйрӑмах яваплӑ вырӑнта ВЛКСМ ертӳлӗхӗнче пулнисем ун чухне те паян та ҫухалса кайман. Пӗр сӑмахпа, комсомол пурнӑҫӗ ӗҫӗ вӑл питӗ пысӑк шкулччӗ. Вӑл ҫамрӑксен воспитанийӗн енӗ те, мӗн кӑна хӑйне евӗрлӗн. Вот комсомола кӗрес тесе ҫын вӗт-ха октябрьранах хатӗрленӗ, мӗн пӗчӗкрен хатӗрленӗ, пӗрремӗш классенчен пуҫласа вот комсомол вӑхӑтне ҫитнӗ ҫын вӑл пур енлӗ те пулмалла, лайӑх вӗренмелле, ӗҫсемпе палӑрмалла, ун хӑйне тыткаласси те йӗркеллӗ пулмалла. Иртнӗ саманана тӗпчекенсем комсомол юхӑмне политикӑпа совет саманинчи идеологипе ҫыхӑнтараҫҫӗ. Анчах миллионшар ҫамрӑк кун-ҫулӗнче вӑл ӗмӗрлӗхех туслӑх, шанчӑклӑх, юрату палли пулса юлнӑ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Татьяна Раевская, Игорь Зверев. Ҫурт-йӗр хуҫалӑхне тытса тӑракансене чӳк уйӑхӗнчен пуҫласа ытларах тӳлемелле пулать. Сӑлтавӗ хыт каяшсене турттарса кӑларассишӗн саплашмалли йӗрке улшӑннинче. Тӗслӗхрен, хваттер хуҫисен юсав хыҫҫӑн пухӑннӑ ӑпӑр-тапӑра хӑйсенех полигона турттарса кӑлармалла е ҫӳп-ҫап пуҫтаракансене хушса тӳлемелле. Ку ыйтӑва тӗп хула ертӳлӗхӗн ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Юр ҫунишӗн пӗрисем савӑнаҫҫӗ пулсан, теприсен тар кӑларма тивет. Ӗнер пӗрремӗш юр ӳкме пуҫласан ҫур сехетренех Дорэкс пӗрлешӳ машинисем хула тӑрӑх ярӑнма пуҫларӗҫ. Ҫула тасатсах тӑчӗҫ. Ҫакна палӑртса хӑварчӗҫ те тунтикунсерен иртекен хула администрацийӗн ларӑвӗнче. Анчах та ҫуртсене пӑхса тӑракан компанисем кӑнтӑрла тӗлне ҫеҫ вӑранса ҫитнӗ. Каҫ тӗлне тротуарсемпе ҫулсене юртан тасатса пӗтернӗ. Хула ертӳлӗхӗ пӗр-пӗринпе калаҫса ӗҫлемеллине, юр ҫуни нимӗнле чӑрмав та кӑларса тӑратмалла маррине хытарсах каларӗ. Хытӑ каяша турттарассишӗн ҫӗнӗлле тӳлемелли пирки те чарӑнса тӑчӗҫ ларура. Юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен нумай хутлӑ ҫуртсенче пурӑнакансем хваттер лаптӑкне кура тӳленӗ пулсан, паян миҫе ҫын пурӑннине кура енчӗке ҫӳхетмелле. Пӗр ҫыншӑн уйӑхра 74 тенкӗ те 44 пус тӳлемелле пулӗ. Енчен те коммуналлӑ пулӑшушӑн тӳлекен тӑкак ҫемье тупӑшӑвӗн 22%-нчен те иртсе каять пулсан, хваттер хуҫи ҫӑмӑллӑх субсиди илме пултарать. Ирттернӗ кун Шупашкар Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи 14 регион пуҫлӑхне кӗтсе илчӗ. Чӑваш. Чӑваш Ен тӗп хулинче Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫири элчи Игорь Комаров канашлу ирттерчӗ. Ҫак пысӑк пулӑм тӗлне хулана тирпейлесе ҫитермелле пулнӑ. Экологи управленине шута илмесен пурте хӑйсен тивӗҫӗсене лайӑх пурнӑҫланӑ. Ӗҫе вӗҫне ҫитерменнисене ҫирӗп сӑмах лекрӗ паян. Ҫывхарса килекен уява та халӑх пӗрлӗхӗн кунне лайӑх хатӗрленмеллине палӑртрӗҫ пухӑннисем. Чӳк уйӑхӗн 2-4-мӗшӗсенче хулара тӗрлӗ фестиваль, конкурс иртмелле. Ҫитес вырсарникунхи Раҫҫей тӳпи ҫийӗн уяв концертне 200 артист тата волонтер хутшӑнмалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Велиев. Республикӑра 2016 ҫултанпа йӗркеленекен Раҫҫейри шкул ачисен юхӑмӗ слечӗ пырать. Вӑл ҫулсеренех теҫетке-теҫеткипе ача пухать. Шучӗпе 3-мӗш слет кӑҫал Чӑваш патшалӑх университетӗнче пулчӗ. Унта манӑн ӗҫтешсем ҫаврӑнса килчӗҫ. Ачасем валли савӑнӑҫлӑ та усӑллӑ уяв йӗркеленӗ. Республикӑри ача-пӑча пӗрлешӗвӗсене ҫӳрекенсем Раҫҫейри шкул ачисен юхӑмӗн слетӗнче темӗн те пӗлме пултараҫҫӗ. 2016 ҫулта пирӗн районта, пирӗн Етӗрне гимназинче пилотный площадка йӗркелесе ячӗҫ. Ҫак уява эпир кашни ҫулах килетпӗр, 3-мӗш хут ӗнтӗ кунта уявра. И ачасем те питӗ савӑнса килеҫҫӗ. Паян ҫакӑнта 12 площадка ӗҫлет. Эпир кашни площадкӑна пӗршер ача илсе килнӗ. Ҫамрӑк ҫӑлавҫӑсем, ҫутҫанталӑка сыхлакансем, космос темипе кӑсӑкланакансем, журналистика ҫулне суйласа илекенсем тата ытти те. Ачасем нумай темӑпа лекци итлеме пултараҫҫӗ. Елчӗксем ку слета пӗрремӗш хут хутшӑнаҫҫӗ. Ку мероприяти ҫинчен ку вӗренӳ ҫулӗнче эпӗ пӗрремӗш раз пӗлтӗм. Ку конкурс мероприятине эпир пӗрремӗш раз хутшӑнатпӑр. Телевиденипе журналистика площадкине эпӗ суйласа илтӗм, мӗншӗн тесен ман анне те журналистика енӗпе питӗ ӑста. Манӑн аппа Юля та ЧГУна ку ҫул журналистика факультетне вӗренме кӗчӗ. Пире ҫакӑнта кӗтсе илни питӗ килӗшрӗ. Чи малтанах пире тӗрлӗ конкурссемпе, тӗрлӗ ташӑ-юрӑсемпе савӑнтарчӗҫ, чуна тыткӑнларӗҫ. Эпӗ суйласа илнӗ направлени вӑл юнарми направлени. Хам эпӗ кадет класӗнче вӗренетӗп, ҫавӑнпа мана ҫак направлени питӗ килӗшет. Мана вӑл питӗ ҫывӑх. Эпир, пирӗн шкул, ҫак направленипе питӗ нумай мероприятисене хутшӑнать. Ҫавӑн пекех палӑртса хӑвармалла Зарница Орленока кашни ҫул хутшӑннине. Ачасенчен нумайӑшӗ слета юхӑм пуҫланнӑранпах хутшӑнать. Ҫав шутра Етӗрнесем те. Кӑҫал хӑрушсӑрлӑх темипе ҫыхӑннӑ площадкӑра лекци итлерӗм. Кунта МЧС ӗҫченӗсем ҫынсене ҫӑласси пирки инкек пулнӑ вырӑн васкавлӑ ҫитсе пулӑшу пани пирки каласа параҫҫӗ. Эпӗ хам ҫар тухтӑрӗ пуласшӑн. Ҫавӑнпа маншӑн ку калаҫу усӑллӑ пулчӗ. Комсомольски районӗнчи Ҫӗнӗ Мӑратри шкулта 10-мӗш класра вӗренекен Татьяна Матросова шкулти мероприятисене хӑй ертсе пырать. Сценарисем те хӑех ҫырать. Ҫавӑнпах ӗнтӗ эпир ӑна пултаруллӑ ачасене хавхалантарасси аудиторинчен тухнӑ чухне тытса чартӑмӑр. Ҫак пултаруллӑ ачасен аудиторийӗнче пире тата тӗплӗнрех мероприятисене мӗнле ирттерсе пымаллине, ведущий пулма йывӑр-и, ҫӑмӑл-и, ведущий мӗнлерех пулмалла, ҫавсене каласа пачӗҫ. Малашне валли эпӗ хама кирлӗ информацине пухрӑм. Татьяна пекех Раҫҫейри шкул ачисен юхӑмне хутшӑннӑ пине яхӑн ача слетра паян ҫӗннине нумай пӗлчӗ. Вӗсем ҫак паха пуҫарӑва вырӑнта, хӑйсем вӗренекен шкулсенче сарассине палӑртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев. Вӗренӳпе канӑва тӗрӗс шайлаштарма хӑнӑхтараҫҫӗ ӑслӑ каникулсем. Ҫакӑн пек кӑсӑклӑ ятпа иртекен кӗрхи тӑхтав тапхӑрӗнче ачасем шкулта илеймен пӗлӳпе пуянланма пултараҫҫӗ. Шупашкар ертӳлӗхӗ тӗп хулари шкулсенче вӗренекен 56 000 ачана тивӗҫтермелӗх кану лапамӗсем йӗркеленӗ. Кванториум технопаркран пуҫласа Ҫӗнтерӳ ҫулӗсем ятлӑ экскурси таранах. Муркаш районӗнчи Березка уйлӑхра ача-пӑча валли мӗн хатӗрленине черетлӗ сюжетра каласа парӑпӑр. Вӗренӳре маттур, халӑх ӗҫӗнче хастар, ҫавӑн пекех пушӑ вӑхӑтра та лара-тӑра пӗлмен яш-кӗрӗме Березка уйлӑхра питӗ кӗтнӗ. 5 куна тӑсӑлакан канӑва тивӗҫнисен йышӗ те пӗчӗк мар, 80 яхӑн ача. Вӑрман хутлӑхӗнче вырнаҫнӑ уйлӑха ҫитнӗ хула ачисене пурнӑҫ пӑрӑнӑҫӗнчен сыхлакан хӑнӑхтарусем параҫҫӗ. Ачасене компаспа, ҫакӑн пек спорт карттипе ӗҫлеме вӗрентетпӗр, тӗрӗс азимут тупма. Тата вӗсем паянхи кун ачасем тӗрлӗ ҫӗрте те пулаҫҫӗ, таҫта та ҫитсе кураҫҫӗ, пӗлмен ҫӗрте, ют ҫӗрте. Ют вӑрманта, ют хулара, урӑх вырӑнта хӑйсене компаспа, компассӑр хӑйсене тӗрӗс-тӗкел тытса каялла таврӑнма ачасем вӗренччӗр тесе эпир тӑрӑшатпӑр. Куҫа курӑнман шурлӑхпа вӑрман таврашӗнче ҫухалса кайман этем хивре ҫыхӑннӑ ҫулсен уҫҫи-хуппине те тупма пултаратех. Ҫитменнине тата кашни кукӑр-макӑра ятран паллакан пулать. Эпир паян тӳрӗ тӗве, хӗрарӑм тӗве тата ыттисем тӗвесем ҫыхма вӗреннӗ. Ку пӳлӗсене эпир походра, шкулта, пулӑра усӑ куратпӑр. Усӑ курмасан та, хӗҫ-пӑшала авӑрламалӑх сӑлтав пулмасан та, пухнӑ пӗлӳ иксӗлмест, тавракурӑма хӗсмест. Вӗсемсӗр вара пурнӑҫра йывӑр килме пултарать. Апла пуласран ӑслӑ каникулсем асӑрхаттараҫ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Юлия Важенина, Андрей Спиридонов. Чӑваш Енпе Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчи ял хуҫалӑха тимлекенсем пирӗн республикӑра туса илекен какая тӗрӗсленӗ май сысна шӑнтнӑ пӗверӗнче тата ашӗнче сиенлӗ япаласем тупса палӑртнӑ. Ҫын сывлӑхне сарӑплакан амаксем унта мӗнлелӗхне хальлӗхе паллӑ мар. Ветеринарсем тата таможня союзӗ ҫирӗплетнӗ йӗркесемпе килӗшӳллӗн аш-какая сутлӑха тӑратиччен ятарлӑ вырӑнсенче тирпейлемелле. Республикӑра ун пеккисем пурӗ 40. Вӗсенчен пӗринче Раҫҫей ял хуҫалӑх тимлевӗн ӗҫченӗсем пулчӗҫ. Йӗркепе килӗшӳллӗн выльӑха пусса тирпейлемелли пунктсене пули-пулми никама та кӗртмеҫҫӗ. Чӑн малтанах кунта килекенсенчен вакцинаци, диагностика тунине, юлашки хут хӑҫан антибиотиксем ӗҫнине ӗнентерекен хут ыйтаҫҫӗ. Ҫак йӗркене Улатӑрти выльӑх пусмалли пунктра ҫирӗп тӗрӗслесе тӑраҫҫӗ. Кунти пӳлӗмсенчи санатори нормине пӑхӑнни никама та иккӗлентермест. Мӗнпур ӗҫе механизациленӗ, ӑшӑ тата сивӗ шыв пур. Тирпейленӗ какая тӳрех выльӑх тухтӑрӗ патне тӗрӗслеттерме ӑсатаҫҫӗ. Малалла пичет лартнӑ хыҫҫӑн ӑна суту-илӳ вырӑнне илсе каяҫҫӗ. Паянхи кун тӗлне Россельхознадзор специалисчӗсем 13 вырӑна ҫитсе тӗрӗслев ӗҫӗсем ирттернӗ. 12 пунктра ҫӳлерех асӑннӑ йӗркене пӗтӗмпех пӑхӑнманни палӑрнӑ. Элӗк районӗнче, тӗслӗхрен, дезинфекци барьерӗ пулман. Ыттисенче выльӑха ветеринари тухтӑрне тӗрӗслеттермесӗр пуснӑ. Ун хыҫҫӑн юлакан япаласене пуҫтарас ӗҫе кирлӗ пек йӗркелемен. Ытти енӗпе йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем те тупса палӑртнӑ. Кун пек тӗрӗслевсене вара тата та ирттерме тӗллев лартнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Леонид Петров. Ҫӗмӗрлере тавара ваккӑн сутакан светофор лавкка уҫӑлнӑранпа 3 ҫул ҫитрӗ. Халӑха вӑл мӗнпе тыткӑнланни кӑларӑм хыҫҫӑн пӗлме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Светофор лавккана Ҫӗмӗрле ҫыннисем ҫеҫ мар, ҫывӑхри районсенче пурӑнакансем те аван пӗлеҫҫӗ. Туянакансене кунта яланах ырӑ кӑмӑлпа пурне те сывлӑх сунса кӗтсе илнине хӑнӑхнӑ вӗсем. Унсӑр пуҫне час-часах йӳнӗ хакпа тӗлӗнтереҫҫӗ. Суту-илӳ ҫурчӗ тавар енчен те пуян. Ҫакна ҫынсем кунта йышлӑ ҫӳрени те аван ҫирӗплетет. Акцисем йӗркеленӗ вӑхӑтра ҫынсем черет тӑрсах тавар туянаҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра халӑха уйрӑмах ҫӗр улмипе сахӑр хакӗ илӗртет. Иккӗмӗш ҫӑкӑра 4 тенкӗ те 90 пуспа сутаҫҫӗ пулсан, пӗр килограмм сахӑршӑн 9 тенкӗ те 90 пус кӑларса хумалла. Эп кунта паян пӗрремӗш хут. Так, таварсем питӗ нумай. Тем те илме пулать. Япала хатӗрӗсем те, апат-ҫимӗҫ те нумай. Акци пулсассӑн питӗ лайӑх. Икӗ пинлӗх япала пухмалла та и подарок стиральный машина илме пулать. Питӗ лайӑх акци. Икӗ пинлӗх шутлатӑп, нумай япала илме пулать кунта, питӗ кирлӗ япаласем туянма пулать. Лавккана хӑшӗ-пӗри ӗҫе ҫӳренӗ пекех кашни кун килет. Ахальтен мар. Кунта пахча ҫимӗҫпе улма-ҫырларан пуҫласа темӗн тӗрлӗ тумтир, атӑ-пушмак туянма май пур-ҫке. Ҫемйипех килекенсем те йышлӑ. Хальхи вӑхӑтра чылайӑшӗ хӗллехи ҫи-пуҫпа кӑсӑкланать. Туянакансен кӑмӑлне шута илсе нумаях пулмасть ҫӑматӑ, ӑшӑ утиял кӳрсе килнӗ. Ҫӗнӗ ҫул уявне кӗтекенсем валли пылак ҫимӗҫ хатӗрленӗ. Халӑха таварпа ҫулталӑкӗпех туллин тивӗҫтерме пултарни ырӑ пулӑм. Мӗн кирлине яланах лавккара тупма пулать теҫҫӗ килен-каянсем. Тӗрӗссипе каласан, ытти магазине акцисемпе эп ҫӳреместӗп. Кунта мӗнле акцисем пур? Вот мӗнле килӗшет пире йӳн япаласем. Мы ҫавсене илетпӗр эпир. Пурте лайӑх, пурте килӗшет для дома. Сӑри та йӳнӗ пур. Особенно минеральный водасем питӗ йӳнӗ кунта ытти магазинсенчен. Ну, чӑнах та, кунта мана килӗшет. Кунта Раҫҫейӗн тӗрлӗ кӗтесӗнчен турттарса килнӗ тавара та, Чӑваш Енре туса кӑларакан апат-ҫимӗҫе те туянма май пур. Лавкка Ҫӗмӗрле хулинчи автовокзала хирӗҫ Карл Маркс урамӗнчи 32-мӗш А хушма ҫуртра вырнаҫнӑ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Татьяна Леонтьева, Андрей Спиридонов.